Shalom, mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan. Seh ka kita i bas Remata i bas tanggal 2 Februari. Ope sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, wari si mbaru enggo ka iberekenNdu man kami. Ate kami muji mpebadiaken gelarNdu katawari paksa pe. Ate kami ngaloken gegeh bas Kam nari arah kata si kentisik nari begiken kami. Pasu-pasu Tuhan, gelah arah kata si begiken kami nambah kari gegeh kiniteken kami. Enda Tuhan pengarapen kami, bas Yesus reh kami ku Kam. Amin. Perpulungen Tuhan, bahan Remata i bas wari si sendah, ibuat i bas Masmur 106 ayat si peteluken. Masmur 106 ayat si peteluken, bagenda nina Kata Dibata. Malem kel ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, kalak si katawari pe ngelakoken si benar. Kekelengen Tuhan, adi siidah i bas data, adi si googling, maka nina i Indonesia, hampir tiap 1 menit lewat 30 detik terjadi sada kejahatan. Bagem siidah maka sangat tinggi, arah kata enda ngatakenca sangat tinggi kal kejahatan-kejahatan si terjadi. Adi terbab si baba ka umpamana lebih sempit, tindakan-tindakan KDRT adi si googling ka umpamana bas HP ta, maka nina lit hampir tiap tahun ada kasus hampir 100.000 kasus KDRT tiap tahunna. Kai enda lebe ngatakenca man banta kerina kepeken bage mbuena i doni enda kejahatan si lalap terjadi. Ras tentu ulih kejahatan la pernah maba kemalemen ate, baik man pelaku, apalagi man korban-korbanna. E maka Kata Dibata wari enda ngingetken man banta arah Masmur si ngatakenca maka kemalemen ate si tuhu-tuhu e me adi kita ngikutken perentah-perentah Tuhan. Perentah Tuhan mereken gegeh man banta guna meteh apai si payo, guna meteh ku ja kita nerusi perdalanen kegeluhenta, guna meteh fungsi-fungsi geluhta i bas jabu. Selaku bapa uga kita, selaku nande, selaku anak, uga ka kita orang tua. Maka adi malem ateta ndalani kegeluhen tambar si ibereken man banta wari enda, maka ngikutken perentah-perentah Tuhan. Kalak si ngikutken perentah Tuhan tentu ngasup menekan nafsu dirina, tapi justru dia berfokus pada kai sura-sura Tuhan. Iangkana kai sura-sura Tuhan e, ras em si ilakokenna i bas perdalanen kegeluhenna. Jem titik persoalenna, maka megati la kita ngasup ngelakoken perentah Tuhan, sebab malemen siakap guna ngikuti ukurta. La bagi perentah Dibata ndai, uga siakap meriah, uga siakap senang, si megati e berlawanan ras perentah Dibata, seh maka dungna bagi ulih kejahatan ndai pe si baba ka serana ndalani kegeluhen enda. Kalak si katawari pe ngelakoken si benar, e me kalak si ndatken kemalemen ate. Kekelengen Tuhan, kita memiliki kehendak bebas i bas ndalanken kegeluhen enda. Wari enda bebas kita. Benar pe ateta lakoken dorek, si salah pe ateta banci lakoken. E pilihenta. Ntah lit kang pe asum kita ndai ersikap-sikap megiken rema enda, lit kang bas ukurta pe sekali nangko aku ateta. Tapi Kata Dibata ngataken man banta, la lit kemalemen ate. Lit pe kebayaken, tapi adi la silakoken si benar, kita akan selalu hidup dalam ketidaktenangan hidup. E maka adi wari enda ateta tenang geluh, maka Kata Dibata ngingetken man banta, mari lakoken perentah Tuhan. Patuh kita, bali bagi man tambar. Telu kali sada nina tambar e, telu kali sada pan. Adi setia kita, kemalemen ate sikerajangenta. Lakoken si benar, ras si benar e lit bas perentah-perentah e, asal e sidalanken bas perdalanen kegeluhenta, malem ateta. Tuhan si masu-masu kita kerina, ertoto kita. Bujur Tuhan, wari enda enggo ka ibegi kami kataNdu, pegegehi kami, gelah datken kami kemalemen ate si tuhu-tuhu, arah kami ngelakoken perentahNdu, dingen ndalanken si benar bagi si ngena ateNdu. Enda Tuhan toto kami, bas Yesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.